Var baş temaşe kerd. Şandê şima weş bo temaşekerdoxê erciyayî, teknîk de yew problem bi, ma binê o rid ra texmîn kena, erê dest pê kerd. Belê kek Refîk, na de veng tu yeno, temam. Ma şandê şima weş bo, ma bi yew newe bernameyê, Seyîdxanê Cemîya. Manê ma yo. Ma no bername de rayna çend temayanê aktuel ser o, rojane ser o sohbet bikerê. Înan ra yew kombîyayî Platformê Partî û Rêxistinanê Kurdan ê Diyarbekir ku 14 aşm de virazîya. Şerê Îran û Amerîka û tesîrê ey Kurdan ser o û yewbîyayîşê partî û rêxistinanê Mikrofon alttadır sizde. Seyîdxan cemidîyeno. Altını açmamız lazım. Mikrofon. Hocam, evet, hocam. Seyîdxan. Ena, ti eşkenî behsê çi eşkenî behsê veng. Seyîdxan, veng xo raşt kir tu. Belê, teknîk de ewro yew problem esta, înşallah mi hal bikir. Seyîdxan. Belê. Ses kesildi Serdar. Seyîdxan, veng tu şin yeno ha, veng tu. Belê, ti dewam bikir, a kombîyayîşê 14 Adar ku Diyarbekir de bi. Nika veng mi yeno? Nika yeno, ha. Nika yeno, ez texmîn kena. Ha, veng tu hol ki. Belê, temaşekerdoxê erciyayî, yanî qusur ma onîyen, ge-ge teknîk de wina problem benî. Sege mi behs kerd, ma wazenî, yanî kombîyayîşê 14 Adar ku Diyarbekir de bi, ma ay ra dest pê bikerê, ama cuwa ver ez wazena yew çî îta de Rojhelata, yanî Rojawanê Kurdîstan ser o çîk vacî. Eger şima biwazî, no derheq de eşkenî yew di cumleyan vacî. Seg yeno zanayen, no demo peyîn de Rojawanê Kurdîstan de bajarê Qamişlo de yew Seyîdxan. No, nayê ser o zaf çapamenî de, sosyal medya de, her ca de zaf yeno qalkerden. Sego gorê agahdarî ki ma girewtî, ez çira yo, Ozan yekî bigir. Agahdarî ki yanî ma girewtî amê ma dest, gorê nê agahdarîyan, Emîn, yanî Alaaddîn Emîn Swêd de mendêne. Nizdê 10 serr ra zafer Swêd de ciwîyayo. Û cuwa pê Swêd ra waşto şero Kurdîstana Rojawan, uca de bizewjo. Esas bi qestê, yanî zewaca şîyo Qamişlo. O sinor ra keto Qamişlo. Noyê ma aşmê Îlon de kewto Qamişlo. 20ê aşmê Îlon de asayîş ku uca ra, uca de xwu ra wina asayîş girêdayî SGD, yanî Hêzên Demokratîk ê Sûrîye yo. Amê Alaaddîn kîye ra giroto berdo. Aşmê Îlon ra heta na aşm yew veng tira çinye bi. Na aşm yew mudet cuwa ver yay telefon kerdo keyê ey. Vato lacê şima îşte Yanî merde yo, şima eşkenê bêrê lajê xo bigîrî. Malbat şo laj xo giroto, gorê agahdarî ku matbat dana, dadî û babî ey danê, bi îşkence ameyo kiştiş. Yanî gorê tayê agahdarîyan zî doktoran rapor nidayo ke yanî bi îşkence ameyo kiştiş. No zî yo trajedî helbette. Cuwa pê no kîye waşt semê lajê xo ya tazîye ronî. Çadirê tazîye zî ameya erişkerden. Tay hêzanê çekdar çadirê tazîye eriş kerda, waşt bivêşnê û heta nika zî yew çî xeber, yanî bi temamî eşkera nibîyo ku no xort, no ciwan sinî ameyo kiştiş. La cuwa pê Mazlum Abdî yo malumat da, va ma nayê ser o vindirê, ma nayê, yanî cigêrayîş virazê. Yanî zaf eşkera o ke no ciwan bi destê hêzanê asayîş ameyo kiştiş. Nayê zî mi waşt ma îta de no bername de biyarê ziwan. Kek Selîm, wazenê no derheq de vajî? Ya çîko tu va xo ra tu va, ama wonê seno gi Rojawan, yanî hema tesîrê îdeolojîyê totalîterê û tebir xo kesî qebul nêkeno, hema xurt o û xo gore rêxistinbîyayîşînî zî esto. Ya verê cî partî û biroyê partîyo vêşnêne û miletî rê hêrîş kerdên, heqaret kerdên. Tabî no hedîso peyeno ke tu behs kerd, ene zaf muhîm yo çî yo. Yanî ma mileta bindest qarşî zulm, zordarîye mucadele kenî. Hema ra ma nêbî war yew çî, yew îqtîdarî xo mîyon de eger wina bikir, enî zîhnîyet, zîhnîyeto totalîter, înkar kerdişî hol yo nîyo, ez şermizar ken, mehkum ken, ma venî se beno û bi nêya zî ez dewam bikirî, aşmê adara, adar, Wazenê kek, belkî kek Refîk şi biwazeno derheqê to vajo. Kek Refîk, no derheq wazenê to vajo. Newroz û Helebçe zî bîya ziwan, xo vîr mek. Belê, yanî Newrozê şima hemîyan pîroz bo, baş o tu ard ma vîr. Ma Newroz pîroz kenî û ne aşm, nê di hefte, hîrê hefteyan de her cayê Kurdistan de û teber de şenayî Newroz estî û roja şeme îta Almanya de, Bonn de yo şenaya zaf pîl virazêna, ma pîyerê şim uca. Newroz şima nika ra pîroz bo. Helebçe zî, ma heme şehîdanê Helebçe yad kenî û ma înan ke no wehşet ard serê miletê Kurd, ma înan îta de lanet kenî. Kek Refîk îta de nîyo herhalde, kot sankî. O wext ma wazên, ma bi çî kombîyayîşê 14 Mart ê Amed ra dest pê bikerê. Ti zanê, yanî Pel Kurd, Komela Ciwatanê, yan jî Xortanê Ciwananê Xoser, Partîya Sosyalîst a Kurdistan, Partîya Welatparêz a Kurdistan û tayê şexsîyatanê xoser 14 aşmê Edar de Diyarbekir de bi yo kombîyayîş viraşt. Ya armancê nê kombîyayîş Kurdistana Bakur de yo cepheyo millî, yo cepheyo netewî ronayeno. Yanî Kurdistana Bakur de hêzê ke Kurdistanî, hêzê ke semedê Kurdana statu wazenê, hêzê ke wazenê Kurd erdî xo ser warê hukm bî, xo bi xo îdare bikerê, nê hêzan biyarî pîya het, binatê nê hêzan de îtîfaq bîro viraşten û yo cepheyo netewî yo biyero ronayene. Ti wazî no derheq de fikir xo vaj, an jî se vanî? Eke kek Refîq ame, kek Refîq dest pê bikir, rind beno. Belê. Kek Refîq, persa ma ya verîn, ti, înşallah ti yanî eşnawit ma, Qamişlo de yo ciwanê Kurd, yanî bi îşkence ame kiştin, tu no derheq de wazenê tu vajî? Vengê to nêno. Veng nîno. Allah Allah. Ozan, çira deng tune? Wazen hal bikir herhalde. Ti dewam bikir, heta wî veng hal kir. Baş o, yanî ez, kek Refîq, ez bawer beşdarî no kombîyayîşî bibi, dest pê bikerdêne rind bîne. Ma teknîk problem xo hal bikiro, ma dewam kinî. Pekî, yanî gelo haya te esta çira Haq-Par û Partîya Demokrata Kurdistana Bakur tede çinî? Ya Haq-Par sere de tede nîya. Yanî Haq-Par maalesef ama destpêk nê gurî ra mîyonê nî de nîyabi. Belkî kek Refîq hîna yew cewabo konkret, somut bido. PDK Bakur tabî heya yo derece mîyon de bî, mîyon de ama tabî mesela temsîlîyet û kom beşdar bîyo, a noqta de zaf malumat min o dîrekt çin yo. Ama na çî de, na kombîyayîşî ez muhîm vênena. Yanî mi gore hem hetî wext ya, hem no proseso ku Kurd tede vêrenî, Kurdistan tede vêren, no proses de û yo wezîfeyo millî no heton ra ez muhîm vênena. Seke ma zonî, yanî yo deme o ge, enî kêmî hîrê çar aşmî o ge çar parçeyanî Kurdistan de û her parçeyê Kurdistan de hetî yewbîyayîşo millî ya yo nizdîbîyayîş, yo zemîno newe, yo atmosfera newe esta. Çîyo vêrîyen ma forumê Duhokî de dî. Yanî beşdarbîyayîşê rêberonê Rojava û elaqeyê yin û Başûrî, uca ra pê Ewropa de şayîşên konferansî Munîhî û no tesîr kerd û cuwa pê zî Rojhilat de partîyê Rojhilatî û nizdî, mesela Rojawa Kurd xo ra çar parçe kerd, yo, sey yo milet, yo ruho millî virêşte. Tam no proses de, no zemîn de mîyanî şarî ma de, mîyon kadroyên sîyasîyon de, mîyon rêxistinon de yo yewbîyayîşo millî şart o, lazim o, wextî yo û heto bîna zî tabî prosesa entegrasyonî, projeyê de Tirkîyeya bê terorî û wazin Kurdon entegrê dewlet û komelê Tirka bikirî, ecizîyê nê, reaksîyonê nê pêr ti onî pêser, mîyanî komelê Kurdan de kadroyên sîyasî ê xo ser, rewşnevîrî, akademîsyenî û partîyê Kurdan de yo waşto ganî ard werte, wazenî yew çî bikirî û eger nê nikirî xo ra qarşî tarîx mesulîyet xo ca nonî, ey ra yew gama rind a, gama moral dona û bêlu bigi milet pê kêfweş a û yo ruho teze ardo, hem sosyal medya de, hem merdimêk nisinî, hem beşdarbîyayîşî kadroyên teber ra xo ser o, yanî hem herayî hem temsîlîyetî konferanso rind bi. Û xora beyannameyê netîceyê nê kombîyayîşî zî nîşan dano ki çerçewa go nonî ro kurdî warî yo statû bî, kurdî yo milet a û kurdan rê yo statûyo sîyasî, qedir xo tayînkerdiş, erd xo ser o îdarê xo bigir xo dest, nê çîyê muhîm ê. Tabî na gama destpêk a, lazim o hera bibo, ey ki tebera mendî, ey zî mîyan de cey xo bigîrî. Yanî HAK-PAR, seke ti persê çira yew çîyo winayene de ca nêgena, raşta zî balkêş û milet persena, yanî sebebîyê çi yo. Û ey çewrê bînê ki tebera mendî, ya zî eynî zî qezenc kerdişîne. Tabî monen program, sinî yo program virazî. Seke ma zonê partîyê sîyasî rêxistin îstê û kadroyê xo ser îstê. Enî zî yo sentezo rind o, bi serrona yo potansîyelo atil esto. Kadroyê sîyasî bi xo sere çî weş vonî, çî weş nisinî, tespîton rindon kinî ama pratîkê de yew gam nêştêne. Ez hêvî kena ki û gerek ganî wina bo zî bib sebeb ke nê kadroyê xo ser o mesulîyet yî zî bigir xo ser û dest xo bikir bin kerra ra, no proses de rol xo bigir. Çunke partî estê tinya yanî vajî bîrîyene ma, partîyo ma de ca bigirîyene, maalesef no nibi, qet nêbo, yanî yî zî yo gêrayîş de, yanî yo cigêrayîşo sîyasî esto ke her kes o taqîb keno. Hêvî kena no cigêrayîşî bi gamanê hîna herayen, gamanê somut yo netîce bido. Belê, kek Refîk eger bêro, înşallah ma nay ser o malumat bido ma. Ma dom bikerê. Yanî sego ma heme zanî, şerê Amerîka û Îsraîl verba Îran kewt rojê 18in, 19in. Yanî yo şero pera dewam keno, la pero bîn ra çîyo yanî enteresan, an zî çîyo ma pawit yanî, Îran erîş keno Kurdistana Başûr ser o. Yanî eger bi dîrekt nekiro zî, bi hêzanê xo yê paramîlîter, bi destanê xo yê derg, bi Haşdî Şabî û bi bînan 30 ra zêd dron û füze û çî eştî, yanî Kurdistana Başûr de cayê cîya cîyawan ser o. Heta rafînera, yo rafînera ku nizdîyê Hewlêr a, erîş na rafîner kerd, yanî petrolî, îta de çî vinderto, ma vac, berardişî petrolî vinderto. No derheq de se vanî? Seyîdxan, proseso ke Rojhilato Mîyanên de ney ra serr û nêm di serrî beno, dest pê kerde, bi şerê Amerîka, Îran û Îsraîl dewam keno. Yanî şerê Hamas û Îsraîl, Hîzbullah û ê Yemenîyan, Hûsîyan û bacî Îran nika hema hema mintiqa de bîyo vila no şer. No şer de tabî taraf Amerîka û Îsraîl û pero bîn Îran û taynî dewletê bînî cîranî nî zî yanî tam tarafo belli nêkerê kî, ekserîyet eksenê Amerîka de sey dewletonî Körfezî. No herb de hedef, armanc çi, yanî ew eşkera nîyo. Ferqê mabênê Îsraîl û Amerîka de esto semedê stratejî nê herbî ya. Hedefê nê herbî ya. Winêseno ki Îsraîl heya yo derece wazen rejîmî zî bedilîyo û Îran sem yo talîke ra vîcû. Yanî ey ra heta tira yena, darbe don Îranî rê. Amerîka ya zî Trump çi wazeno net nîyo û her roj yo çî vono. Rejîm bedelnayîşî çin o. Îran ra tam çi wazeno, sîlah atomî, sîlahî teslîm bikiro, ew zî tinya nîyo. Perbîna füze, muşek îstê, program yînî, çî yînî Amerîka hedef stratejî xo de net nîya. Çîyog no herbe de zaf dîqat merdim onceno na noqta ya. Wexto stratejî yo herbî, hedef, armanc belû nîbî, yanî çend xidar beno wa bibo, çend tesîr beno wa bibo, netîceyî sinî beno, ey ser o merdim nişken çîk vaco. Ey ra analîstî, stratejîstî peynî nê şerî de ge se bibo, no war de nişken kesîn yo çî vac. Ema yew çî belû eşkera yo ku Îran nê herbî ra pê reyna sey Îranî û virîyenî nêbeno, mumkun nîyo. Tabî per heto bîn ra çîyog Îsraîlî de ben, çîyog Îran füze erzen tebera se ben, dinyayî taqîb kena zaf raton. Ama Îran de, zerê Îranî de se beno, ancak bi hududlî, bi sînorkerde malumat esto. Ma zanî ki tahrîbato zaf pîl esto. Îranî zaf darbe werdo. Xora kadroyên xo ê serekî, rêberî xo vîn kerdî. En peynî Alî Larîcanî vizêr eşkera kerd ki ew zî kişto. Û Îran herb xo de stratejî bedelna. Stratejî nê herb tira vonî mozaîk yo, herb stratejî, yanî merkezî yo qademe ra îdare nêbeno. Emir qumanda merkezî ra nîyo, her mintiqa, her hêza eskerî, quwetî eşken xo ser o qerar bido, hereket bikiro, füze berzo, se bikiro, yî qerar donî. Ey ra Îran bi füze û bi dronanê xo erzeno ama organîze, koordînelî nîyo. Heto bîn ra hem askerî hem ekonomîk Îran zaf yo darbe û pîl werdo, ama vajî felç kerdo, ama semedo zerre ra xeber çin ya, çi hal do, yanî şarî Îranî, rewşa komelkî sinêna, ya zî ekonomîk omo çi radde, ey ser o zaf çî çinî. A Îran wexto ki dîrek bi Amerîka de, Amerîka dûr ya, erzen Îsraîl û mutefîko Amerîka. Winî seno ki Îran Kurdistanê Başûrî eşkera nivato ama eskerî hedef û çîyo ki keno sey mutefîk Amerîka, sey torê Amerîka hereke o şekil de vêneno. Xora polîtîkê din dewleton a, çar dewletî Kurdistan îşxal kerdo. Wexto nişkînî qarşî dewleton pîlon yo çî bikirî, verê xo donî Kurdan û heyf xo Kurdan ra gênî, seg Kurdan, seg proxy, sey vekalet vênenî û muhîm o Îranî rê. Yo het ra vûn Kurdistan muhîm, Kurd birayê ma yê, pero bîna zî Kurdistanê Başûrî hedef giroto, raşta zî yo xeter, yo talûke esto, yo rîsk esto ucerî. Eger mudaxale nêbo, Amerîka û dewletê bînî ê Ewropa, yo xeter esta, zerre de zî Heşdî Şebî û rejîmê Baxdatî zî xora nêwazeno, dewletê bînî zî nêwazenî. Ey ra yanî yo xeter ama peynîyê nê herbî de reyna yo vengê bibo û vernî Kurdon abo, ez nê ra bawer a û Kurdistanê Başûrî zî hênya rehat bo. Belê Kurd, yanî serek Kurdistana Başûr, serek wezîr zî, serek dewlet zî, heta serekî YNK Bafil Talabanî zî, Birêz Mesut Barzanî zî hemîya agahdarî da, malumat day ku va ma no herb de teref nî, no herb herbê ma nîyo, ma tede nî, reyna zî Îran êriş keno Kurdîstana Başûr ser o. Tabî xo rê potansîyel yew talike vînenê. No nayê merdim ganê xo vîra mekiro. Pero bîn ra hêzanê Kurdîstana Rojhilat cuwa ver panc partî bî, bacê Komela zî kewt mîyan, şeş partîyan binatê xo de yew îtîfaq viraşto. Heta nika bêvengî, ge-ge Amerîka wazena înan erd ra, yanî sey leşker bifîno hereket, heta nika tuway nêbi. Pero bîn ra ge-ge PJAK malumatan dana, vana ma no herb de nê Amerîka het de, nê Îran het de, o çîyo bîn o ra. Ama ma yo Îrano demokratîk wazenê. Partîya Azadîya Kurdîstan, ey partîyan bînan zaf çin nîbo, ama Partîya Azadîya Kurdîstan zî verba ne yo malumat, yanî yo çî eşkera kerd, va ma roja verîn ra statu wazenî semedê Kurdan. Heta serxwebûn wazenî ama va ma statu wazenî, ma herî kêm federasyon wazenî. Yanî na rewş sebo, na rewşê partîyan, îtîfaq û semedê Kurdan a Rojhilat, yanî Rojhilat, Kurdîstan Rojhilat yanî. A raştê yanî şerê Amerîka û Îranê heme mintiqa de tesîr bikiro, bi xwu ra bedelnayîş biyaro û en zaf zî Kurdon ser o tesîr bikiro. Hem tîna Rojhilatî Kurdîstanî de nîye, Başûr dereca dîyin de, uca ra pê Tirkîya de tesîr ser Tirkîya bikiro, ser mintiqa bikiro. Ey ra zaf heton ra lazim o Kurdî nê ser o, nê şer ser o netîceyê xwu sinî beno, Kurdan rê çi firsand, çi îmkanî û çi zî rîsk û talîke hone nê ser o vindirî. Kurdî, partî û rêxistinê Kurdistanê Rojhilatî vercû ra zaf ra taynê rêxistin organîze bîyayê û yo tecrubeyîn esto. Tecrubeyîn o tarîxî esto. Heta şin reseno Cumhurîyetê Kurdîstanî ê Mahabatî. Û bi serrona wextê badê omîyayîşê Humeynî ya mucadele do, tecrubeyîn esto û tarîxê yin esta û mîyonê komelê Kurdistanê Rojhilatî de zî bingeyê yin esto. Mi gore pîyaomîyayîşê, yewbîyayîşê partî û rêxistanê Kurdistanê Rojhilatî na gaman ra yo gama ge moral Kurdon kena berzi. Heme Kurdî nê ra memnun î. Heta nika nizdîbîyayîşê yîne yo çerçewa û muşterek de pîyekerdişî yîne zaf hol bi. Heta nika sîyaseto ke taqîb kenî, sîyaseto mi gore raşt o, rasyonel yo sîyaset o. Bîlhesa rojon virîyenon de Trumpî va hema Kurdî purîye denê, ma paşt donî şima, ma sîlah donî şima, ama Kurdî dan don Rojhilat tecrube yin est, tecrube girot û badî hadîseyê Rojawan ya pê bîlhesa nika zanê ke bawerî bi Trump nîna û Amerîka tarîxê Kurdon de zaf hadîseyê winayenî bî, 75 ra bige Rojava û ey ra Amerîka di bin de têkilî ruenê, Kurdon di ruenê ama Kurdon muşterek yo vateya, muşterek yo sîyaseta Amerîka ra va ke, va ma yanî yo teref î, ma semîn miletê xo yo teref î. Ma her teber ra her yardim, destek zî ma hazir î. Feqet çîyo şima vonî bê şart û bê qeyd û şert ma qebul nêkenî. Tonî şert ma estî, tonî waştîyê ma estî. Yew va ma garantî wazenî Amerîka ra. Ey diyine, yanî garantî sinî, garantî ki Ma mutefîkî û nuştekî ma nê bikir belge ku Amerîka bi gorîyo stratejî, gorîyo hedef û bi belge îsbat Kurdon de yardim kena ya zî îtîfaq kena. Ey diyîn va no zî bes nîyo. Şartûn ewroyîn de pê Kılışinkov a, pê sîlahûn qicikûn a tu nişkîn qarşî enî dewletûn pîlûn, modern sîlah, no teknolojî, dronî û teyara û fizena herb bikirî. Ma wazinî ki sê Başûrê Kurdistanî sinî ki ardi, sinî vonî free zone, yo zona serbest nêri, çî kerd yasax, teyarar kerd yasax, ma nêwazenî de ey hîrênî zî, yanî peynî de se beno, statuyê ma se beno, Kurdan rê çi lazim o, gê no eşkera bibo. Ney ser o tabî ton dewlet bînî zî kot beynate. Çî de Amerîka zî demek Trump ra va, Trump peyser gam îşte. Nika na rewş de pawê rocî xwu yê. No sîyaset, na helwest ca da, yanî Kurdî warzî wi na merhale de werte kurî hem quwet yin nîyo, hem zî rejîm nika yo kot yo panîk, eşken her çî bikir. Yanî bi qatlîam, bi heme çî bikiro, nêzanî rejîm rind sinasnenî. Ey ra bi îtîdal û bi dîqet hereket kenî. Rocî ame, wexto Îran zaf ra taynî rewş belî bî û şartî mudaxele bî, o wext ge mudaxele bikir, hazirê xo seba nêya kenî. Heto bîn ra dîplomasî de zî eleqeyên dewam ken, têkilîyên dewam ken, ne tenê Amerîka de, Ewropa de zî qasê ku ma teqîb kenî, dîplomasîyên esto û Ewropayî, dewleton Ewropa zî helwestê xo zaf ra tonî eşkera kenî şu rojhilatî. Ey ra yanî rewş şa ke Îran de esta, no şer hem Kurdan rê firsatanê newe ono, heme zî bi xo ra talîke û rîskan zî ono. Ey ge qerar bidê, partî û rêxistin Rojhilatê Kurdistanî îradeyê yin esas o, ma paşt danî yînî, ma dîkte nikin wina bikîyenê, ama ma pêşnîyazon xo vonî, çîyo xelet bibo ma ey vanî. No war de çîyo talîke, nêvajî û girê de, çîyo en zaf talîke o helwesta PJAK a. PJAK sere mîyonê nê gurî de bî, mîyonê nê îtîfaq de bî. Demek Îmralı ra biger dewletê Tirko mudaxele kerde, PJAK çî xo bedelna, sinî ki tu va, va ma ne Amerîka, Îsraîl de, ne zî bi rejîm ra ma rayîro hîrêyîn genî, üçüncü yolu. No zî paradîgma Apo ya, no rayîro hîrêyîn zî demokratîk cumhurîyet. Xora eşkera va mesulê PJAK va ma demokratîze kerdişê Îranî wazenî. No çi wina yanî paradîgma Abdullah Öcalan a, PKK ya û eger siba yo vengê bi, yo çî bibo, senî gi Rojawan de Hafiz Esadî tanî cê resmen teslîmî PYD û ê bînan kerd û va wextî ame ez peyser wazenî. Rojhilat de zî eger biyere a noxta xo ra çend girongê beyanat zî da, eger lazim ma na vengê eşkin dekirê ku o wext mudaxele bikir, problem hêzanê Kurdistanî Rojhilatî rê vicîyo, yanî îtîfaqo millî, ruho millî xurt o, sey Rojawan niben, ema reyna zî merdim ney ser o vindir. Ey ra Tirkî zî en zaf PJAK ser o vindinî, en quwet yin çinîye bo zî nika ra kenî girde û lanse kenî. Belê, spas. Kek Refîk, înşallah nika veng beno. Veng yeno. Kek Refîk? Vengê mi zî yeno? Veng to yeno. Tamam. Belê. Veng mi yeno? Belê, wazenê kombîyayîşê 14ê Edar ê Diyarbekir ti şî uca de, ti hedre bî, atmosfer silîm bi, no armancê no kombîyayîş kek Selîm bi ama ti zî hetê xwu ra wazenê bîya ziwan, tu sinî dî û gelo HAK-PAR çira mîyan de nêbî? No derheq de yo vînayê tu esto? Şima ez o ki zanê ez zî şîya aye to konferans. HAK-PAR ma wa qey çinî yo, ma endamê Diyarbekirî şî dekewtî konferansî. Wa ma merkez de şima ra nawendê partî ra xeber erşawita. Embazanê şima vato gurê ma zaf o, ma nêştê bêrê beşdarê ena konferansî bibî. Yanî meclîsê partîya ma enowa yew qerar girewtib nêdekewtîbî. Feqet hêzêk amebî pêser, yew linga muhîme viste. Heta enka belkî zaf cay hêz û partî amê pêser bî, peynî de yew encam nêvecîya ama belkî ena ray vecîyo. Yanî ma vanê înşallah ena ray belkî çî vecîyo tira. Partîyan û kesayeta ay însanê ki amêbî, siyasetmedarê ki amêbî dekewtîbî konferansî, pêşnîyarîya xwu kerdî, vatişê xwu va, qalê xwu vatî. Û yew komîsyon xwu rê viraşt. Ay komîsyon yew daxuyanî, yew çî day rojnama. Wa ma enka ra pey ena xebata xwu dewam kenê. Ay ki ma mîyan de nî, heta enka nêdekewtî ena konferans, ma şonê veynda cîn zî danê. Cîn reyde zî ma mişewre kenê. Ma wazenê eno karê ma mîllî wa hera bibo. Netîce îtîbarîyla mi zî konferans de tay vatişê xwu vatî. Mi wa ke karo sîyasî, sîyasî partî reyde beno. Heta enka ma zaf parçe bî, ma bindê tesîrdê îdeolojîyan de şarî de mendî. Eno parçebîyayîş faydeyê ci mileta ma rê çinî yo, miletê kurda rê çinî yo. Her gurû baş ma xwu pêser ke hêzanê xwu biyarê pêser, verê heme çî ma ziwandê xwu rê ay heqê ma ki însanî, ma ay heqanê xwu bi dest kî, tira pey sobî gurê ma bidê xwu ver. Linga ma ya verên gerek pêserabeyîş bo û yew partî ma rê lazim a. Partîya huqûqî û meşrû. Meşrû yew partî, huqûqî yew partî Kurdistanê Bakurî rê şart a. Eger ma yew partî anwa meydan nîyarê meydan se ma niştê heqê şardê xwu, heqê mileta xwu wayîr vecê, wayîrê bikê. Ay ra ma, madem ki şima andamê pêser, ya yew partîya meşrû huqûqî ronê ma pêro bêrê dekuyaya partî mîya, ya zî partî ma estê, ay partîya ki enka meşrû we huqûqî ya û tay îmkan zî ay partî dest de estê, bêrê ma pêya ena partî bikî Partîya Yewbîyayîşê Kurda û Partîya Miletê Kurda. Eno pêşnîyarê mi cînî kerd konferans de. Evet. Enka ra pey ena xebat ez vana qay ku biramo, ma hewîdarî ki ena xebat bigîrjo yew netîce û yewbîyayîş çê bibo, virazîyo. Tira pey zî êdî yew karo muhîm ma bidê xwu ver û qaydê mileta xwu rê ma xîzmet bikî. Gelo, pekî no komîsyon de tena partî estî, temsîlkarê partîyan estî, an jî kesî xoser zî estî? Heme kes tede esto. Temsîlkarê partîya zî estî, ay însanê ki serbixwe yê, xoserî, ay zî tede estî. Enwa yew komîsyon virasto. Tu va yew partîya ma esta, ma îta de ene bikin partîya ortax, qestê to kam partî ya? A partîya ki meşrû û huqûqî ya, mafê heqê vicînayîşî dest de esto û epey zî, ma vacê nizdî 24, 25 serrî yo siyaset keno, ay Hak-Par a. Xwura Hak-Par wexto ku ronîyay zî, partîya hemînî bî. Çiki îdeolojî, çiki partîyî verênî bî, çiki partîyî ki binê erdî xebitîyaynî, piranîkî xebitîyaynî, pêro vecîyay meydan, pêro tede bî. Feqet partî rind îdare nêbî, yewna ra xerfîyay, tay tira ci girîyay, tay şî yewna partî ronay, ora de siyaset kerd. Eno wa partî xişn nêbî, zeîf bî. Ma vanê gerek ma pêro newe ra tadî eyar di rojo verên, eyar rojo ku 2002 de ena partî ronîyay, çiki kurdî bî tede bî. Ma ay wext vanê ena partî gerek ku partîya kurda. Kurdî pêro tede bibê. Çepê cînî, rastê cînî, mislimanê cînî, çiki mezhebî estî. Gerek pêro tede bibê, bi partîya kurda. Ancax aye wa yew partî virazîyo se bi aye partî reyde ma şênê dawa heqê xo bikê, dawa mileta xo bikê, dawa statuya kurda bikê. Ena partî muheqeq gerek virazîyo, eyro ya da meşt. Ey, spas kena. Ti semez, yanî seba teknîk, persanê teknîka ti nişkayî beşdarî bernameyê bibî. O rid ra ez dê persî ke mi kek Selîm ra pers kerdî, ez to ra reyna pers bikerî. Yanî seke ma zanî, herbê Amerîka, Îsraîl û Îran kewt roja 18in, 19in. Yo per herb dom keno, pero bîn ra Îran êriş beno Kurdîstana Başûr ser o, bi fuzeyan, bi dronan. Her çiqas heme serekî Kurdîstana Başûr vanî ke no herbê ma nîyo, ma teref nîyî no herb de, reyna zî Îran êrişî Kurdîstana Başûr keno. No derheq de, yanî tesîrê nê herb de, tesîrê nê herbê Rojhilata Mîyanîn ser o û Kurdîstan ser o çi bo, no derheq de se vanê? Enê herb nabîn dê Rojhelatî de çiki lingê ci estî, ser erdê Kurdîstanî de. Yanî erdê ma ser o, erdê Kurda ser o enê şer virazîyeno. Û neyarê Kurda çar hebî dewletî nî. Çar hebî dewletî welatê ma xo mîyan de bar kerdo. Feqet neyarê Kurda enê çar heb dewletî nî, dewletê bînî, dewletê ki menfaetê xo fînenê orte. Seba mileta xo gurî xo çarnenê. Seba mileta xo siyaset kenê, ay dewletî pîlî, ma ay tira vana dewletî ki demokrasîyê cîn over şi hezê Ewropa, hezê Amerîka. Enî dewletî zî, enî çar hebî dewletî ki Kurdîstan xo mîyan de çar parçe cîn reyde tewir tewir anlaşma virazenê, peymanî virazenê û dîrek nêbo zî dolaylı enê dewletî zî yew noqta ra pey benê neyarê Kurda, benê neyarê Kurdîstanî. Eno şero ke anka dewam keno û mesela Başûrê Kurdîstanî, yanî vacêrê Kurdîstanî, wano ma teraf nê, ma axda, herda xo ser o sadece menfaetê mileta xo, menfaeta Kurda ser o tene xebitîyenê. Feqet şima zanê ki Îran û vizêr zî sobî dewletî newe ra gala vacêrê Kurdistan zî kerdînî, vera gala Rojava zî kerdînî. Meştînî buro muhtemel o gala Tirkîye, yanî Vakurê Kurdistanî zî bikê. Gerek ma enê hemînî bigirî çimandê xo ver, ma bizanê ki dinya de 130, ewana xay 30 dewletî estî. Enê dewletan mîyan de heta enka raşteraşt bi gandê xo reyde, bi zerda xo reyde yewî yardimê Kurdîstanî nêkerdo. Ma vêşîr dostê ma çinî. Gerek verê hemînê Kurdîstan navendê xo de hêzanê xo yew biko, stratejê xo belî biko, a stratejî bido çimandê xwu ver, gorê stratejî karê xwu biko, siyaset biko û dewleta reyde awa munasebetê xwu rono. Dostê kurdan zî çinî gerek ma bizanê, hesabê xwu zî ma gerek ene hawayî ser o virazê. Meştî nêmbiro, eger kurdî pêro yew bibî se, hêzanê xwu yew bikî se, çar parçeyê Kurdistanî de eger ma yewna rê wayîr vecî se, ay efû ku ma dest kewto, ay heqo ku ma dest kewto, ma ayna rê wayîrî bikî se, mileta kurd tay nîya, 60-70 mîlyon a, heme çî kurda esto û yew çîyo ma yo ku kemî dewleta ma çinî ya, aya zî çî de rê bestaye, yewbîyayîşê kurda rê de bestaye. Eger kurdî bikar, bişinê bi yewbîyayîşê xwu çêkê, hêzanê xwu yew bikê, waştişê xwu bikê rêz, raştişo verên wayîrê zimanî vecîyayîş o, zimanê xwu bixelisnê, badê zimandê xwu reyde perwerdeyîşî bidê xwu ver, ay heqî bigîrê, ling bi ling, silim bi silim şêrê bibê dewlet. Ena stratejî ma kurdan rê mecbûrî ya û hezî awnan lazim a. Belê, kek Selîm, na pers to ra pers bikerî, cuwa pê ma kek Refîq ra zî pers bikerî. Tirkîye wina aysenî ke niwaştenî, yanî Îran no herb de zerar bivîno. La ewro an jî vizêr musade kerd ke Amerîka û Îsraîl malzemeyê, materyalê herb Tirkîye ra, yanî bişawî Îran an jî Tirkîye ra, yanî Tirkîye bi no semed sey rayîr bi kar bînî. Tirkîye musade kerd nayî rê. Û nika ti na tewra Tirkîye sinî vînenî, no herb de û no qero peyênê Tirkîye sinî vînenî. Pero bîn ra heme dewletê Ewropa vanî no herbê ma nîyo, ma tede nîyî, ma tede ca nîgenî. Semedê ko Trump va NATO zî mudahale bikero. Zafê dewletanê Ewropa, serek wezîr ê Almanya zaf akerde va, yanî ma ca nîgirê no herb. Va Tirkîye rewşa ey binêna cîya ya. Polîtîka Tirkîye sinî vînenê? Seyîd Xan, wina seno ki Tirkîya Başûrê Kurdistanî ra tecrube giroti. Seg Amerîka herbê Körfezo virîyen û herbê Körfezo diyîn de wexto Tirkîya ra waşt ke rar akiro, Amerîka quwetê xwu Tirkîya ser ra bero Îraq û uca ra zî yo cephe akiro, Saddam, rejîm Saddam Huseyîn uca ra zî purîye do. Eger yeno şima vêrê, o wext parlamentoyê Tirkîya ûme parlamento, parlamento no tezkere, tek tira von tezkere, tezkere red kerd. Û mîyanê tirkan de sey yew roşan û millî, sey yew heyecan, yanî va Tirkîya yew grup pîl kerde, yew çîyo tarîxî kerde, bo ma niverda Amerîka bîyero ard ma ser ra şêro. Û qismen eskerî êg vernî de sey keşîf omêb resêb heta Sîlopî, nê qerar ser o peyser agêrê, Îskenderun ra peyser şî. No qerar hem semedê têkilîyê Amerîka û Tirkîya de bîyo mîlade, hemî zî Tirkîya nê ra badî ci zirar dî û bacî di ey gore onêgê xeletî kerd, nika nêvon ma xeletî kerd, o wextî zaf ome hesab kurdon a, ma zonî tarîx de Tirkî wextiko kewt yew ca, heta yew sereyê nêdo pê çuweya, pê zor ya, uca ca niverdo. Hol bi ke o wextî seba kurda hol bi ke parlamentoyê Tirkîya û tezkere red kerde. Amerîka eger Tirkîya ser ra bişîne, Tirkîya zî mîyan de bî, belkî statûyo ke Kurdistan Başûrî de esto ewro, o statû belkî çinîya bî ya zî sey ewro nêbîne. Nika Tirkîya, Amerîka wina seno ke Tirkîya ra waşte û Tirkîya bêg biyar parlamento, bêg minaqaşa bikiro. Ama mi zî ca de dî ke, îro ez pê hesîya ke Recep Tayyip Erdoğan qerarname îmza kerdo û rojnameyo resmî de îlan bîyo, yanî ona helal ecele. Wexto Amerîka Tirkîya ser ra esker bişawo û naqlîyet bikiro, çî bikiro, bêguman Tirkîya heta yo derece mîyonê nê gurî da, mîyonê nê proje da ye. Eger Tirkîya şero uca Rojhilatê Kurdistanî ma rê rind nêbeno. Yanî ez ona şîrove kenî, seba Kurda ke rind nêbo. Amerîka Tirka ra weşti, Tirka hem tawîz da, hem zî çîyo virên ra tecrube girote ke eger ewa qebul bikerdên, yî zî bişîn Başûr, nika uca bî. Narê nêbse Amerîka honc o rayîrî vêno, ca biyar, ama ey dubare nêkenî. Ey ra yanî merdim eşkeno vaco ke Tirkîya heta yo noxta cê xo bêlu kerd. Yanî qarşî Îranî cê xo bêlu kerde. Di sebebî nê estî. Sebebo virîyene meselê Kurdistan ya, Rojhilatê Kurdistanî de sey Başûrî, sey Rojawa tekrar nêbo. Ey diyine hesab yine Îran ser o esto, Azerbaycan ser o esto, îhtîyacê yin petrol Îranî esta. Û Îran hema vace 1400 serr o ke mîyonî de tarîxî yo pêomîyayîş esto, Çaldiran ra heta nika herb nêbîyo. Herb zî nêkerd ama yo bînî qebul zî nêkerdo. Eno xirab beno û firsat, no firsat o. Ma ra hinî zon dewleta ke rewşa Îranî demek xirab a, ke Îran na saet ra pê ke eger ya parçe bibo ya se bibo, yê sinî mi va îstîxbaratî ne, dewletê raporî nîstî, na vênenê, na rarîte gore hereket kerde. Heta yo derece mi rê binê xeter êsen seba Kurdistanî, seba Rojhilatê Kurdistanî. Heta ninkê Azerî ser o tesîr ke bêveng verdê. Nika ey o faktorî zî dest ra şi, ey ra wazenê saha de yî zî bibî, eger yîn û Amerîka pîye kerde, çîyo ke Amerîka Kurda ra weşti, nika Tirka ra wazena, bî ma rê herb bikir. Tabî bêguman karşılığê nê esto. Yanî ti vajî siyaset ti de bîla sebeb çoyo gam nerzeno. Ey ra zaf surprîz yo çî bi. Hem Tirkîya rê yo xeter o, ama yo het bîne eşken Tirkîya rê firsat zî biyaro. Yo dewleta ke mintiqa de Rojhilato Mîyanên de bib hegemanya yo quweti, cawo ke Îran tira vicyo, vengê Îranî Tirk dekirî, winî êseno ke îdarê Trump Rojhilato Mîyanên de no mîsyon do Tirkîya. Yanî eger ê Amerîka, ey muesses dewletê Amerîka nêbse, Trump wina yo mîsyon do, Erdoğan û îqtîdarî zî nê rê musaît o. Yanî nê mîsyonê xo ca biyero. Tirkî firsatçî, wexto firsat ko dest af nikenî. Ey ra vanê rojî no roj o, firsat no firsat o, hem meselê Kurdan, hem hegemanya xo ca biyarî, hem zî îqtîsaden zaf yo rewşa xirab de, îhtîyacê petrol esta, çîyo bîno esta. Netîceyê se beno ke ma guvênî yanî. Erê, spas kena. Kek Refîk, eynî pers tay Tirkîye de, yanî Kurdistan de ama yanî sey dewlet Tirkîye herhalde tay ewro zey Ankara de, belkî hêna nizdî, yanî çîyan ra, hadîseyan ra. Na tewrê Tirkîye, polîtîka Tirkîye ti sinî vînenê, sinî şirove kenî? Tirkîye wewta yew astengîya xişn. Yew pola endamê NATO ya. Yew pola dawa îslamîyetî kene, Erdoğan xwu wayîrê îslamî veyneno. Yew pora zano ki eger Rojava Kurdistanî de yew federal dewlet çêbo, yew statu çêbo, enka îhtîmalo xişn esto, Îran zî dewlet bibi wayîr yew statu ya federal yew dewlet, sira yena Tirkîye. Xura Kurdistan parço xişn zî Tirkîye do. Tirkîye ay ra sıkıntı da, astengî da, kewta astengî. O çare gêrena, Tirkîye de heme hîle zî esto. Gurê xwu zavna planî kî kenê. Derîn dewlet vanê ya tira ay wa guranê xwu veydenê. Ay pox ra ma vanê eger Îran de eno rejîm bikuse, Kurdan rê rind o. Herb baş, yew guro rind nîyo. Herb de însanî feqîrî, mileta feqîrî zaf zerar vênenê, feqet rejîmê Îranî yew rejîmo dîktator o, zulmkar o, wiro wiro însananê ay poya vêşana zî Kurdanê ma îdam kenê. Gerek ay rejîm birijîyo. Ay ra mudaxale Iraqî û Amerîka û Îsraîlî ki gerek zaf vengê xwu nêko. Ma ez ano veynena. Yanî rejîmê Îranî gerek birijîyo. Belê. Çimkî menfaetê Kurdan ê. Dewleta Tirka zî heta enka wexto ku komara xwu ronay 1923 ra heta enka stratejîya xwu orte ra hewanayîşê Kurdan ser o ronaya. Red, înkar, şîdet. Ay wa yew formul beno stratejîyê cînî. Kurda qebul mekênê, înkar bikênê. Wexto ku Kurda heqê xwu waşt, kiştiş, jenosîd tede heme hewa gura biyarê Kurda ser. Nîtekîm jî ano bî. Yanî Şêx Seîd, îsyanê Şêx Seîdî de 50-60 hezar însanê ma kişîya, Dersim de se hezar însan kişîya, vizêr perî Roboskî de însanê ma bombabaran kerdî, Zîlan de însanê ma qetil kerdî vesaire, Agri de. Eno stratejîya xwu Tirkîye wazeno hem Rojava de hem zî Rojhilata Kurdistan de, yanî Îran de biramo. Raşteraşt mudaxale nêko zî planikî reyde, sewbî xwu rê ortaxî veynena, ay ortaxa reyde mudaxale kena ki yew ca de Kurdî nêbê wayîrê statu, nêbê wayîrê mafê însanî. Sîyaseta Tirkîye ez ano veynena. O, feqet ma eger bişêbî eno stratejîya dewleta Tirka ser o yew stratejîya xwu rast orta de ronê, ma Kurdî çar parçeyê Kurdistanî, hêzî çar parçeyê Kurdistanî, Kurdî teberî, Kurdî diaspora Kurdistanî eger bişênê pîya hereket bikî, pîya waştişê xwu fînî orte wayîr vecî se, ne Tirkîye ne sewbî dewletî menfaetê cînî de nêbo zî, qarşî menfaetê cînî zî bibo se, nêştî vernîya Kurda bigirî, enka ra pey ez vana qey hîdî Kurda rê roc vecîyayo, ma xeletî nêkî se millî yew xeti ser o sîyasetê xo biramê se, Kurdistan yew nêbo se zî, yanî tek parçe zî nêbo se zî, hîrî çar dewletan mîyan de en tay federal yew dewlet bo, ez ê vacêrê Kurdistanê eyro federal dewlet bibo û wayîrê mafê xwu xwu dest fîno. Eno çare ancak newe ra ez dibara bika, girêdayî hêzanê Kurdistanî yo, yewbîyayîşê cîn o, yewbîyayîşê cîn o, yewbîyayîşê cîn o. Belê, spas kena. Pers, yanî Tirkîye sere de binê hetî Îran ra aysayînî. Yanî niwaştenê rejîmê Îran bikuro, niwaştenê Îran zerar vîno, wina aysayînî. Na ewro yew qerar girot ke Amerîka û Îsraîl Tirkîye ra malzemeyê şer, yanî berî pero bîn. Gelo çi, na polîtîka çira bedilnay? Yanî no bedilnayîş çira bi? Tirkîye endamê NATO ya. Û NATO Tirkîye de eyro çend cîyan de çî cin estî, radarê cin estî. Tirkîye nêşta vaco ez enê radaranê şima nêverdena şima wayîrî bide bikê. Mecbur menda qebul kena. Eger Tirkîye enê waştişê dewletandê NATOyî ra goştanê xo pado, bala cî nêdo, eger dewletê NATOyî sîyasetê xo Tirkîye ser o bedelnê se, ay wext zaneno ki çîyo ku yeno eyro amo Îranî ser, meştî yeno Tirkîye zî ser. Enka ra ji xo rê çî vînenê, tedbîr gênê, tedbîr gênê. Ena sîyaseta cînêk bedilîyaya, zanê ki hîdî Rojhelata Navîn de, yanî ortê Rojhelatî de, enka ra pey hîdî mesela Kurda kewta orte, ena mesele eyro nêbo meştî, miheqeq gerek safî bibo û Tirkîye zî sîyasetê xo en sebeb ra bedilnayo. Yew partîya, yew hêza ezî MHP sîyasetê xo bedilnayo se, enî tirsî vera yo. Yanî sirê reyde vacêr, Rojava û Rojhelat, tira pey zî Vakurê Kurdistanî eynî kono eno merhele, eno merhelo ke eyro Îran tedo. Tirkîye wazena enî gura rê yew çare vêno. Ay wa sîyasetê xo bedilnayo. Nê ki rehet rehet Tirkîye sîyasetê xo nêbedilnena. Waştişê patrîyota zî eno mesele ser o. Yanî mecbur mendî. Endamê NATOyî, bê NATO enka ra pey nêştê xo ser o gure bikê. Xora S-400 zî estê, şima zanê ay zî qaydê çî rê ardîbî, herbî rê. Rûsya ra girotî, NATO qebul nêkerd. 2 milyar û 500, 2 trîlyon û 500 milyar parê Tirka day Rûsya ay fuzeyî ardî, hava savunma sistemi. Feqet enka nêşto ayna rono, berdî dekerdî embara. Belê. Yanî NATO giranîya xo ser nay, ay ra Tirkîye sîyasetê xo tikî bedilnayo. Ama piranîkî de newe ra dijmenîye Kurda kenê. Belê, tu çîyo enteresan va, MHP sîyasetê xo bedilnayo, yanî çi bedilnayo sîyasetê xo de MHP? Mesela hetana enka çik Kurdî bî, pêro terorîstî bî. Pêro kerdênî PKK'lî, pêro kerdênî terorîstî. Enka terorîstî cîn û en xişn Ocalan o. Ocalan wanê îdî enka ra pey dostê ma yo, muşterekê ma yo, umbazê ma yo, ma birayê ûnan ê. Feqet orte de heqdê birayî de yew ling zî nêfînenê. Yanî birayê enwa nêbena. Yew tehlîkê ma zî ayo ki dewleti 40 serr ra pey, wexto ki çek orte ra hewanîya, sîlah orte ra hewanîya, onîyay ki enwa hîdî gure çareser nêbenê, sere cînî deceno, sîyasetê xo bedilna, ena ray wazenê newe ra bi ardimê Ocalanî mileta Tirkî Vakurê Kurdistan de newe ra bikişinê bin de şemsa DEMî û DEM zî dewlet reyde kar kena xo ra. Waştişî dewlet reyde werde ro zî wa entegrasyonê Kurda biramo. Ma rê zî wazîfe önemlî ayo ki ma verê entegrasyonê hêzanê xo yew bikê, ziwandê xo rê, heqdê mileta xo rê, mafdê xo rê, urf û edetê xo ra wayîr vecî û qaydê mileta xo ra yew statu de xo vera ronê, ay ser o ma xebata xo çêkê, wa mileta ma nêxapîyo. Heta enka ma zaf xapîya, enka ra pey hîdî gerek ma nêxapî. Belê, spas kena, ez îta yew çî ame mi vîr ez vajî. Ma hêdî hêdî bername qedinenî. Hakan Fidan wexto serekê MÎT bi, Amerîka îtiraz kerd ve Hakan Fidan radîkal o, îrancî yo, yanî hetê, ho çizgîyê xetê Îran do. Heta wexto hereketê Fethullah MÎT de serdest bi, yan zî hukmat de, dewlet de, yanî zaf hêzê înan bi, awa venda Hakan Fidan da ke Hakan Fidan şêro îfade bido. Şima zanê yanî, Hakan Fidan nişî îfade, Hakan Fidan bişin îfade, awa planê înan abî ke Hakan Fidan berzî hepisxane. No zî semedê ku Hakan Fidan xetê Îran de hesibnayîne. O ewro Hakan Fidan çi yo, wezîrê karanê Wezîrê teberî yo. Tirkîya yo û misade dano Amerîka û Îsraîl ke verba Îran çekanê xo Tirkîya ra berê. No zî yanî yo tarîhî, yo ma vajê çi yo, trajî yo. Kek Selîm, wazenî qala xo ya peyîn vaj, no dereq de zî eger tu biwazî vajî, hêdî biqedinenî. No dereq de ez çend qalon vacî. Ya nika Rojhilato Mîyanên raşta yo tarîxî, yo proses ra vîyereno, yo jeopolîtîk şikyayîş ra ho vîyereno. Yanî jeopolîtîk esas yo, belirleyici yo. Yanî heme menfaatê dewleto, mîleto goreyê jeopolîtîkî nê rewşa îro dinya de, hele Rojhilato Mîyanên de dîn, îşte însanîyet, heq, huqûq, ya mezheb, inî esas nî, tayînker nî, coğrafya tayîn kena. Yanî jeopolîtîk û asayîş, güvenlik esas o. Mi hela bîn va 1400 serr ra zêder o ke enî jeopolîtîk mabênê Îran û Tirkîya de nêbedilîyo. Eger Tirkîya bi nê qerar xwu, qerar Erdogan a, eger rayîr akiro û Amerîka Tirkîya ser ra quwet ber qarşî Îranî, no yen mana de hem tarîxî hem goreyê şart û mercûn Rojhilato Mîyanên de yo qirilma û zaf bi yo şikestişo tarîxî û jeopolîtîk û qederî heme mintiqa bedeln. Yanî tarîxa 1400 serr o nêbedilîya, kerreyê ma hududî Tirkîya û Îran de 1400 serr Çaldiran ra pê îşaret kerdî, ê kerrê amayî ca xwu de. Nê kerrê cê xwu ra bedilînê. Yen heya mana, ey ra nê ser o merdim rind bifikirîyo. Nê di cayê NATO, însîyatîfê NATO çi no bellî nîyo. Yanî win êseno ke Amerîka, Tirkîya, Îsraîl pîya kerd. NATO hela bînî ma va û kek Refîq zî va, bi îhtîyata her çiqas çî bû zî, no gorê NATOyî zî do eger Tirkîya Xwu ra, xwu vîra mekir, yanî Trump NATO tehdît keno, vana şima mîyanê nê herb de nêbî, ez xwu NATO ra uncena, an zî peran nedana, NATO tehdît keno no nere. Îşte ew a mana de zî Tirkîya de û mintiqa de yo tarîxî, yo jeopolîtîk qirilma o ku alaqê Tirkîya û NATO zî nê ra zaf, zaf tesîrî bigero ge, yanî eger Tirkîya mudaxalê Îran bike ya zî mudaxalê Îranî de yo şekilê de beşdar bibo, no yena mana de ge ew maddeyo ge peymanê NATOyî de esta, yo welat bikur binî êrîş, talîkê, talîkê dewlet bînî, terefê bînî lazim o yardim bikir û o prensîb zî darîyen wi. Ew wextûnî Tirkîya de winî êseno ge hema rew merdim vaco, hema îro, hema ey ra bi îhtîyat bû zî yo eksen bedelnayîş esto. Yanî NATO ra dîrek Îsraîlî Şima monîyenê, yanî Tirkîya û Erdogan sê tîmsahî, yanî tu dî tîmsah qurban xwu weno, wexto beno mird, bacê nişeno ro hesir keno ware, tu dî Tirkî won timsah gözyaşları. Eynî çî seba Filistînîyan kerd. Dinya yo dewlete qandê Tirkîya propagandê Hamas û Hizbullah û warîn vicayîş û yardim bişa û nê bikir nêkerda. Ama bunên eynî dewlet eyêgî Hamas, Hizbullah ardî sir masa, şart Amerîka û Îsraîl dîkte kerdê ci qebulkerdiş, reyna Tirkîya bî. Ehndi yo dewleta firsata û şar ma ra zî vun îşte Tirkîya qarşî Îsraîl, qarşî dost Erebo, çi, Filistînona, ona kena, ona. Eynî çî Îran de zî wina. Kanaloyên de, reyê umumî de, her ca de qarşîya Amerîka û Îsraîl û güya hê Îran destek kenî, heme Îran ona ona ma bi bin ra zî firsatê ke kot dest se kenî, ey ra mi va ya Tirkîya zaf firsatçî ya, tarîxê Tirka din esta. Rojo ki nîyê ri çelişkî û denge mabênê Sovyetê ê wextî Ewropa û xêrê nîya ina polîtîka balansî denge ra heta xo îro ard, onîyeno de balans bedlîya, denge bedlîya, jeopolîtîk şart bedlîyê, ey gore hereket kena. Yenê bext, dostane, îtîfaq çin o. Nika eger raşt a bise, firsat no firsat o, tarîx firsat do ma hem ma vernîyê Kurda bigerê û hem îz stratejîyo xwu no xwu verê. Se vatîyen, cover vatîyen yurtta sulh, cihanda sulh. Ew wedarti, ardi Tirkîye bê teror, û ci ra zî vîyarnê, enkê ardo mintiqaya bê teror, terörsüz bölge. Yena mana ke stratejî xwu asayîş, ewlayî, hudud xwu ra bedelno, teber ra, tebir Tirkîye ra tehdîdêkî ci rê bîrê, sey Îsraîlî, sinî ki tehdîd konca ra ome uca, nika ra stratejî xwu ey bedelno. Ey ra no yo sîyasî, tarîxî û jeopolîtîk kırılma beno eger raşt bo. Belê. Spas kena. Kek Refîk, ti zî wazenî qala xo ya peyên vajê, ma bername qedinenî. Seyîd Xan, tu zanê, mileta ma zaf xapîyay. Tirkîye wexto ki komara xo ronay, gurê xo safî ke tadîye Kurda ser, sed hezar, dêsê hezar Kurdî kiştî. Iraq de, Îran û Iraqî herb kerd, herbê cînî qedîya, Iraq tadîya Kurda ser, Enfal, hereketê Enfal reyde dêsê 300 hezar Kurdî kiştî. Rojava de herbê mîyandê Sûrîye tikî sist bî, dewlet virazîyay, hema dewlet zî ma nêştî tira vace, ama hezê dewlet hereket kenî tadîyay Kurda ser. Ez tersena meştî nêmburo Îran de zî eno guro awnîn bêro Kurdan de ma yê Îranî ser o. Ay pox ra ez wana, Kurda enka ra pey gerek tarîxdê xwu ra ders bigîrê, xeletî nêkê, yewbîyayîşê xwu virazê, xwu mîyan de dîyalog virazê, yewna rê wayîrî bikê û sîyaseto raştî ser o, eger bişînê stratejîya xwu zî virazê, ay stratejî reydir sîyaset bikê se, firset ma rê eyro vecîyayo navîn de Orta Doğuyu de. Feqet tehluke zî esto. Yanî her firsat zî hem jî tehluke berdê Kurda vera yo. Heme çî ma esto. Yanî Kurdistan welat yo dewlemend o, zengîn o. Gaza ma, petrolê ma, awa ma, însanê ma, heme çî ma esto. Feqet derdê ma û xişin zî newe ra ma mîya ra vecîyeno. Yanî wanê kurmê dari dar ra nêbo se, zewala dar nêbena. Kurmê ma ma mîyan de, însanê îhanetçî ma mîyan ra vecîyenê. 1000 heb mînak esta, 1000 heb mîsal esto. Enka ra pey gerek ma hîdî heme guran ra çi qewmîyayo, çi amo ma ser û heta enka ma çi ceribnayo, tira zerar dîyo se ma ay gura pêro xwu vera, çimandê xwu vera vîyarnê û xeletî nêkê, yewbîyayîşê xwu çêkê û ma bibê wayîrê yew dewlet. Belê, zaf zaf spas kena. Kek Selîm, ti zî qala xo peyên vaj, ma bername qedîn. Qala mi ya peyên wa Newrozê 2026 miletê Kurd rê fîraz bo. Çar parçeyê Kurdistanê dîaspora de Newroz hem trajedî Kurdun o, hem kêf û şahî û hem jî serkewtişî, aşmê serkewtişê Kurdan a. Ez hêvî kena aşmê Mart de yew wext reyna aşmê Mart de Kurdî de yewna parçe de bibi azad û nika ew aday û nê çî de Rojhilatê Kurdistanî. Spas kena. Belê, ez zaf zaf spas kena şima her diyan zî. Belê, ez reyna Newrozê heme temaşekerdoxan pîroz kena û kamca de şima ra nizdî şenayeyê Newroz esta. Newroz û roşanê Remezanî pîya mubarek. Roşanê Remezan zî ma pîroz kenê helbette, siba roşan o, înan ki roje giroto, Huma roje înan qebul bikero. Ya bêro, bêro, bêro roşan o. Roja ênî ya, roja ênî ta bîro, bîro. Roja ênî roşan o, înan ki roje giroto. Zora milet yew roj da qedênî, nêqedênî. Tecahud de yew roj cuwa ver o. Belê, roşanê şima zî ma zerre ra fîraz kenî, mubarek bo. Segin bo, Huma rojê şima qebul bikero. O, îta Almanya de Bonn de roja şembî yew Newroz o, şeneya Newroz a pîl esta. Endê ki Almanya de ma goşdarî kenî, ez şima dawetê Bonn kena. Belê, bimanê weşîye de heta bername bîn, şima hemîyan rê ku bi komentaranê xo paşt da ma, hemîyan ke wextê xo abirna ma temaşe kerd, spas kena. Segin va bimanê weşîye de, şewê şima weş bo. Weşî mîyan de bimanê. Çiman ser, çiman ser.